subscribe before you watch the video. Subscribe and send our favorite video. No? Thank you for doing that. Now you can enjoy. I'm calling it from you. Hello, officer. I'm a choco. I did. Abo. Turn back. I'm Pablo. I'm Pablo Machaki. Say, I don't know. Hey, hey, you. Single sis. Sis, no. Yeah! I know. Yeah, Mediska. And so, where? Who of you? Yeah! Mati. Hey! I'll be a crumb, say, I'm coming into the room. Salut Thomas, look at Wambo. Cause we didn't manual. Ah! Mediska, my hammy. Stop it, you be that. Single 660. Now, the second person is a
9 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
Let's go.